phakathi kwethu. Page 46. Siye ku-page 46. Icawa yesithathu emveni kokuzalwa kwenkosi. Page 46. Icawa yesithathu emveni kokuzalwa kukaKristu. Thixo namandongo unaphakade othi izinto zonke ezisezulwini nasemhlabeni uzilawule. Yiva ukubongoza kwabantu bakho ngofefe. Siphe ukholo lwakho ngayo yonke imihla yokuphila kwethu ubomi. Ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen. Enkolisana ukuthi ubomi bethu obungunaphakade kubekho ukwazi wena onkonzo ilukhululeko ngayo. Uze usilwele thina zicaka zakho ezibulamileyo kuko konke ukulwa kweentlaba zethu. Size sithi siqinisile ukuthemba ekusukeni kwakho nje, singoyiki amandla abo basukele yipi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen. Amen, Thixo mdali nomlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokulamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu ukuba ubazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo, ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi okubalulekileyo sithandazele iikramente ezingcwele, ikramente engcwele kulo lonke ilizwe ukuba ihlale ngethamsanqa, ize ikhokelelwe phathwe ngumoya wakho olungileyo, bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu bakhokelelwe endleleni yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ukugqibela sibabhekiselele ebubeleni bakho, wena Yise kwabo bonke abo babandezelweyo ngeendawo ezithile, emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni, ukuba ubonwabise ubasize ekusweleni kwabo, ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima nempumelelo esiqhelekileyo kuzo zonke iimbanezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu. Amen, amen. Namandla onke othe ngeli xesha basipha ufelo lokuba sithi ngantliziyo yesithandazo singabanye. Othe kanjalo basithembisa ukuba uthi xa kuhlangana ababini nokuba bathatha egameni lakho ubaphe izinto abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokunqena nokuthandaza kwethu thina zithala zakho, njengokuba kusifanele siphe kweli lizwe okokubana siyazi inyaniso yakho. Usiphe ilizwe eliza kubakho ubomi obungunaphakade.